El diluvio arrasó con la humanidad, sumergiendo el mundo bajo aguas celestiales. Pero en la cima del monte Ararat, un nuevo comienzo surgió de las manos de Noé y sus 3 hijos en Sem, Cam y Jafet, entre ellos. Jafet fue elegido por el Altísimo para poblar las tierras lejanas del este. Sus descendientes, impulsados por el aliento divino, emprendieron un éxodo eterno hacia el horizonte desconocido. Generación tras generación, los hijos de Jafet atravesaron desiertos implacables, glaciares eternos y cordilleras indomables. Sus pasos, guiados por sueños heredados, los llevaron más allá de los confines del mundo conocido. Entre ellos, Togarma plantó su estandarte en las vastas estepas del norte. De su linaje nacerían pueblos silenciosos y sabios, con ojos que reflejaban el amanecer y almas forjadas en la paciencia del tiempo. Magog, otro hijo de Jafet, se aventuró hacia los extremos del continente, donde la tierra se curvaba hacia mares inexplorados. En los albores de lo que siglos después sería llamado Asia Oriental, su estirpe echó raíces profundas. Los ecos de la creación se entrelazaron con leyendas de dragones celestiales, montañas sagradas y cielos de jade, dando origen a culturas milenarias. En la inmensa China, los antiguos escribas ocultaron en sus ideogramas secretos que provenían de tiempos anteriores a la Torre de Babel, el símbolo del sacrificio. Los relatos del cielo supremo y los vestigios del Edén perduraban, velados, en cada trazo cuidadosamente dibujado. La sabiduría ancestral, aunque disfrazada de mitología, seguía el ritmo de una verdad primigenia que resonaba en los corazones de sus descendientes. Los caracteres chinos, como guardianes silenciosos de la memoria, preservaron referencias al Dios creador y a historias prebíblicas. En sus trazos se podían descifrar relatos del sacrificio, del jardín primordial y de la serpiente tentadora. Cada ideograma era un puente entre el presente y un pasado casi olvidado, conectando a los hijos de la tierra del centro con sus raíces espirituales más profundas. Más al norte, en la península coreana, las tribus antiguas, también de origen jafético, rendían culto a un dios sin imagen ni nombre. Su espiritualidad se manifestaba en altares sencillos y en un profundo respeto por la naturaleza que los rodeaba. Los montes y los ríos eran testigos mudos de sus oraciones, elevadas a un cielo que guardaba los secretos de su origen divino. Los coreanos, hijos del viento y la montaña, honraban la memoria de sus antepasados con rituales que, sin saberlo, los conectaban con el Dios de Noé. Sus cantos y danzas, sus ofrendas y plegarias eran ecos lejanos de una fe primigenia que había sobrevivido al paso de los milenios y a la dispersión de los pueblos. Y en el archipiélago más oriental, donde la tierra se fragmenta en islas bañadas por mares turbulentos, los primeros japoneses llegaron por mar, portando en sus corazones las semillas de un imperio naciente. Fundaron una nación con una mitología rica y compleja, pero en sus ritos más antiguos aún latía el recuerdo del Dios único que había salvado a la humanidad de las aguas. Aunque los japoneses adoraban a sus propios dioses, sus ceremonias más sagradas conservaban elementos que los vinculaban, sin saberlo, al Dios de sus antepasados. El culto al sol naciente, las purificaciones con agua y los sacrificios en las cimas de las montañas eran vestigios de una fe más antigua que sus islas, una fe que había cruzado continentes y océanos en el corazón de sus ancestros. Así, japoneses, chinos y coreanos, a pesar de sus marcadas diferencias culturales y lingüística, compartían un origen común en Jafet, el hijo de Noé destinado a poblar el oriente. Las raíces espirituales del Génesis, aunque ocultas bajo capas de tradición y leyenda, aún palpitaban en el corazón de sus civilizaciones milenarias, en los palacios de jade de China, en los templos de madera de Japón y en las montañas sagradas de Corea. El eco del diluvio y la promesa de un nuevo comienzo resonaban en cada rito, en cada leyenda transmitida de generación en generación. La sabiduría de los antiguos, preservada en rollos de bambú, en poemas épicos y en danzas ceremoniales, era un testimonio vivo de la conexión ininterrumpida entre estos pueblos y su origen divino. Los emperadores chinos, que se proclamaban hijos del cielo, gobernaban siguiendo principios que, sin saberlo, reflejaban la sabiduría del Dios de Noé. Su mandato celestial era un eco lejano del pacto divino, una responsabilidad sagrada de guiar a su pueblo con justicia y compasión. En Corea, los chamanes y los sabios guardaban celosamente tradiciones que hablaban de un tiempo anterior a la historia, cuando los dioses caminaban entre los hombres.
Sus rituales de purificación y sus ofrendas a las montañas eran reminiscencias de un culto más antiguo, un culto al Dios único que había sido olvidado pero no borrado completamente. Y en las islas del sol naciente, los sacerdotes sintoístas, vestidos de blanco y rojo, realizaban ceremonias que, en su esencia más profunda, buscaban restablecer la armonía entre el cielo y la tierra, entre lo divino y lo humano. Sin saberlo, perpetuaban una búsqueda ancestral de reconexión con el Creador, una búsqueda que había comenzado en las laderas del monte Ararat. Cada primavera, cuando los cerezos florecían en Japón, cuando los campos de arroz reverdecían en China y cuando las montañas de Corea se cubrían de nuevas hojas, el ciclo de la vida y la renovación recordaba a estos pueblos su origen común, en la belleza efímera de los pétalos de cerezo, en la paciencia del agricultor que planta el arroz y en la majestuosidad de las montañas eternas, se manifestaba la grandeza del Creador que sus antepasados habían conocido. Así, aunque separados por mares y montañas, aunque hablando lenguas diferentes y adorando a dioses distintos, los pueblos de Asia Oriental permanecían unidos por un hilo invisible que se remontaba a los tiempos del diluvio. Sus culturas, ricas y diversas, eran como un tapiz multicolor tejido sobre la urdimbre común de su herencia jafética. En cada ideograma chino, en cada sílaba coreana y en cada kanji japonés se escondía la historia de un viaje épico, de una migración guiada por la mano divina. Las leyendas de dragones y fénix, de tigres blancos y tortugas negras, eran ecos distorsionados de verdades más antiguas, de historias que hablaban de la creación, del diluvio y de la promesa de redención. Y así, mientras el sol se elevaba sobre el horizonte del Pacífico, iluminando primero las costas de Japón, luego las montañas de Corea y finalmente las vastas llanuras de China, un nuevo día comenzaba para los descendientes de Jafet, en un día más en una historia milenaria, un capítulo más en la saga de pueblos que, sin saberlo, llevaban en su sangre la promesa de un destino divino, porque en el corazón de cada japonés, de cada chino y de cada coreano, late aún el recuerdo de un origen común, de un tiempo en que sus antepasados miraron al cielo y escucharon la voz del Creador. Y aunque los siglos han pasado y las culturas han florecido en direcciones diversas, ese origen compartido sigue siendo un puente invisible que une a estos pueblos en una hermandad, más profunda que las diferencias políticas o las fronteras geográficas. En cada templo, en cada palacio y en cada hogar humilde, la llama de esa herencia común sigue ardiendo, iluminando el camino hacia un futuro en el que quizás estos pueblos redescubran su conexión ancestral y reconozcan en el otro el rostro de un hermano largo tiempo olvidado.